Аԥсны ақыҭанхамҩа шәаԥыџьаԥла, уҭраҭыхла, аҩнатә ԥстәи ԥсаатәи рыла уҳәар ибеиоуп. Аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара еихшьаалырҭатә еилакаҿы иҟоу арбагақәа рыла Аԥсны иқәынхо 50% ақыҭа иадҳәалоуп, уаҟа инхоит. Уи Аԥсны иаграртә тәылоуп ауп иаанаго. Уи ахырхарҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразоуп астатистика аилакаҿы изаԥшьго аԥшәмарҭақәа рышәҟәы аус адулара. Ҵыԥх аахижьҭеи ҿыц ашәҟәы шьҭаҳҵеит, аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ахьӡуп, урысшәалоуп ахозяйственные книги. Абарҭ аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ақыҭа иаҵанакуа аҭаацәара зегьы ирымоу, ирыхӡу, рҭаацәа хыԥхьаӡара иҟоу зегьы убра ианарбоит. Аҭаҩра ҟаҳҵозҭгьы, ақыҭанхамҩатә иаҳзаамҵаз аҭаҩра, убра иаҳҭахыз арбагақәа зегьы убра иҟоуп. Убри азы аус адааулоит, уаҳа даҽа арбагақәа ҳамаӡам иахьа. Избанзар, ақыҭараҿы жәытә аколхозқәа аан, совхозқәа аан, уҩыза хаҿра змоу аглыхратә аилакқәа ыҟаӡам. Астатистика иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы назыгӡо аилакаҿы иазгәарҭоит аԥшәмарҭатә шәҟәқәа рхарҭәаара Аԥсны араионқәа рҭыԥантәи аусбарҭақәа ишрыду. 2021 шықәсазы аилакаҿы урҭ рхарҭәаашьа аформа аус адулан, идырҿыцит, иаларгалеит еиҳа инарҭбааны аинформациа узҭаша ахәҭақәа. Аҩнаҭаҿы аҭаацәара рхыԥхьаӡара, дхаҵоу дыԥҳәысу, дҭаҩу дҭаҩым, рмилаҭра уҳәа арбазароуп. Анхамҩа агәаҭара анеилкаахоит алаҵареи аиҭаҳареи ирыҵанакуа адгьылқәа, иарбатәуп шаҟа ҵла шьапы еиҭаҳау, иара уи адагьы еизаку адгьыл ҵакы рахьынтә ахархәара змоуи измами арбара. Хәарҭа змоу арбагоуп абри аҳәынҭқарра аусураҿы, избанзар, шәара ижәдыруеит, иҟамло ҳәа акагьы ыҟаӡам, зны епидемиашәак ҟалоит, егьи ҟалоит, уи азы аҳәынҭқарра аԥара нырхуеит, заанырхша рдыруазароуп. Избанзар, иаҳҳәап, уажәы араса бжьысуазар, заҟа шьаҭа ыҟоу убри иԥхьаӡаны иақәнаго ҟарҵароуп. Убри ҟамларц азы еиҳа илҭырҳәацааны, уаҳа иахьынтәааҳго анҳмоу, абри ҳахәаԥшын, еиҭаҳҵаан, аԥшәмарҭақәа рышәҟәы рҟынтәи арбагақәа еизаҳгарцоуп. Сынтәа раԥхьаӡаны абри хәышықәса, абри ажәытәтәи аԥшәмарҭақәа рышәҟәы уа зегьы ирбаӡам, аха ирбо ала еиҿаҳкаан, еиқәыршәаны еизаку, еихшьаало таблицаҵас абри аҭаҩра ҟаҵаны аизгаҿы иаҳарбарц ҳгәы иҭоуп. Убри аан Кама Гогиа лажәақәа рыла, апроблемас ицәырҵыз акәны иҟоуп ақыҭақәа жәпакы рҿы ари аус иаҵанакуа шырацәоу ахьырзеилымкаауа, ҭакԥхықәра ду азутәуп. Насгьы, иаҳарбаз аамҭақәа ирықәыршәаны аус нагӡатәуп ҳәа иазгәалҭоит лара. Жәаҳәарада, ақыҭанхамҩатә ҭаҩра хацыркын араионқәа рҿы еиҿкааз аиқәшәарақәа рыла, ираҳәан ихымԥадатәиз абжьгарақәагьы. Ҽааны инаркны, шьҭа 22 шықәса ҳәа есышықәса убри ақыҭақәа реиҳабацәа есышықәса иаҳзаарҭиуа убас иҟаҳҵоит, еиҿкааны, урҭ арбагақәа иҵегьы иҭбаахоит, иҵегьы игәаҭаны, ахаҭабзиарагьы еиҳа еиӷьханы убас, уажәазы ашьаҭа ҳаркит уи аус. Ажәытә формақәа рыла ихарҭәааз аԥшәмарҭатә шәҟәқәа иҳарҭо адыргақәа рыла еилкаахеит иҳаҩсыз ашықәсазы ақыҭанхамҩақәа рхыԥхьаӡара 43 нызқь инареиҳаны ишыҟоу. Шықәсы рацәала изызҳауа аҵлақәа уҳәа рхыԥхьаӡара 4 миллионк инареиҳауп. Аҩнытә ԥстәқәа рхыԥхьаӡара 88 нызқь иреиҳауп. Арҭ егьырҭ адыргақәеи зегьы ареспублика аекономикеи асоциалтә хырхарҭақәоу рҳәа рҿы аҭыԥ хада ааныркылоит. Аҳәынҭқарра аусеиқәыршәара азҵаараҿы ихымԥадатәиу усуп. Асида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.